Açmışlar, dersler nasıl da gelsin. Açmışlar. Ne? Açmışlar. Ne? Aç. Kanlar açmış. Bir tane benim büyük tosunları sattım ya. Ya bir tane Eziz'den aldım, ineklere atlayamıyor, kavuşamıyor. Gittim Güney Tuncay'dan, Mıkaklı Tuncay'dan tosun aldım da geldi. Aynen. 6 tane koç verdim içine. Yanında para. Geri kalan da para verdi. Almış adamın malı. 10-15 tane tosun içeride. Çoban ya. Yok kurbana satamam. Çok var mı? Ha. Aman yavaş yavaş geriye kalanları bir sene lan. Yavaş. Ben Artvin Yusufeli Avcılar Köyü'nden Halil Yılmaz. 81 doğumluyum. İlkokulu burada köyde bitirdim. Ortaokul, liseyi Kılıçkaya'da yatılı olarak okudum. Lise hayatından sonra normal hayata başladık. Herhangi bir üniversite falan kazanamayınca imkansızlıklar dolayısıyla okuyamadık. Yapmamız gereken bu bölgenin insanı ya inşaat ya hayvancılık. İnşaatlarda da çalıştım. Dışarıda gurbet hayatı yaşadık. Sonuçta döndük geldik memleketimize. Atadan, dededen, babadan kalma evimiz, barkımız, ahırımız. Hayvancılık köyde burası 2050 rakımlı bir köy, yüksek bir köy. Yapılması gereken tek bir şey hayvancılık. Hayvancılığa başladık. 2016 yılında orman işletme Orköy 30 koyun bir koç kredili verdi. Oraya yazıldık, çıktı. Onunla başladım. 5-6 yıl içerisinde 600-700 koyuna ulaştım. Tabii bu hayvan üretmek yine iyi kötü bildiğimiz bir şey, yaptığımız bir şey. Ürettik, o sayıya da geldik ama ki bunun bakımı, çobanlığı tek ailede tekim. Yani çocuklar var, küçük hanım var bir yere kadar. Çoban sıkıntısı, çoban buluyoruz. İşte 3 ay, 5 ay olmuyor. Bırakıyor, gidiyor. Mesela ben bir çoban tuttum. O zaman çoban maaşları 8-10 bin liraydı. Ben 15 bin lira maaş verdim o çobana. 5 aylığını peşin verdim. 4 ay otardı, 5. ayda kaçtı. Bu kendin yapamadığın zaman bir başkasıyla olmuyor. Yani çobanla da olmuyor. Çoban da tutsan yine elin içinde olacak. Gözün üstünde olacak. Ama olmuyor işte. Eliyle olmuyor bu işler. Baktım olmuyor. Koyunu satmak zorunda kaldım. Bir kısmını kestirdim, bir kısmını damızlık olarak işte bir kısmını büyükbaşla takas ettim. Büyükbaşa çevirdim. Bu ona göre bir nebze daha rahat büyükbaş, küçükbaşa göre. Nedenine gelince işte köyde kimsenin küçükbaşı yok. Ben tek idim. Ama büyükbaş hemen hemen herkeste var. 3, 5, 10 neyse. Köy adına bir çoban tutuluyor veya işte nöbetleşe büyükbaşı idare ediyorsun. Ondan dolayı büyükbaşa dönüş yaptık. Şu anda büyükbaşına devam. Bağladı haydi.
Çadırım bozulmuş okulda. Ne zor pişiriyor şeyler. Altmış sene oldu. Bir senedir geldim taze gelin. Bir sene sonra başladı. Şu 10 nüfusun içine geldim oğul. 10 nüfus. İşte kaynanam vardı, eltim vardı. Onlar ayrıldık birkaç sene sonra. Hep de kaldı benim boynuma işte yapıyorum. Sonra ama ki gene de köyü ben severim. Dışarıları sevmem oğul. Zorlukta olsa ki gene de köy hayatı iyi. Serbest gezersin. Her istediğin yere gidip her şeyi yapabilirsin. Beş kızım var, 3 oğlum var. Hepsini yavardım. Hepsi dışarılardalar oğul. Bu köyde tek Halil'im daha yok burada. Dağıttı oğul uşağı. Kim var ki oğul hep de gurbetteler. Hep çekti gitti, gençler hep gitti. Kaldı yaşlılar. 5-10 hane bir şey kaldı oğul. Genç yok da. İşte yaşlılar. Okulumuz yok. Çocuk, öğrenci yok. 3 tane bizim çocuk var işte onlar da okul taşıtıyla gidiyorlar okumaya. Öyle hayat o. Köyde şu anda 4-5 kişi hayvancılık yapıyor. Onların da bakıyorum ki işte bir tanesi genç, geriye kalanların hepsi yani ben yaşlarda, işte bizden büyük, bizden genç bir tane var. O da geçen yıl başladı. Köyün geneli büyükbaş şu an için 170-180. Bu da 5-6 kişinin. Yani 7. kişi desen yok. Birkaç tane yaşlı amcamız var. İşte onlar da birer 2'şer tane inek. İşte çoban ise çobana batıyor, nöbet ise nöbetine gidiyor sıra. Görüşürdüler. Ondan sonra Halil Çavuş. Ne olacak bu işin sonu ağa? Hangi işin sonu? Ay başına kadar. Ay başına kadar yakacak. Evet. 8. aydan mı başlıyoruz? Köyde kimse kalmamış ki daha göç verecek kimse kaldığı yok. Yani tümü toparı köyün 16-17 hane. Bunların da 5-6 tanesi hayvancılık yapıyor. Geriye kalan binene bir dede. Binene bir dede. Yaşlı. Yani onların içinde de nene dedelerin de bir iki tanesi gene birer 2'şer inek bakıyor. Geriye kalan da yok. Ya gitmiş oğul uşağı işte ya 65 alıyor ya işte emekli. Onlarla köyde geçiniyorlar. Bostanlar.
Hadi. Ya Allah bismillah. Ay içinde ya. İçinde. Bahsederken. Ya müdür o müdür. O çekmiş. Onun şirketi var da askere kadar. Bu kuş müdür mü efendim? Kuş burnu. Tezeleri çıkar. Tezeleri çıkır benim işim. Bu sene kuş burnu bol, kış ağır geçti. Kuş müdür bol var. Yabancı anahtar. Bu sene kuş müdür bol bol. Gel. Neler 100 lirayla arasında. Asla. Almış bu da. Herhalde bir de gelmiyor. Görmeden nasıl var? Ben ne bileyim, görmüştüm, görmem yok, hani bu dalalara dedi, 10 tane az daha var. 8 tane mi sayın? Doğruydu. Ha. Öyle de. Ya ben buradan hani tahmin ettim abi. Şimdi öyle sorunum var. Lan Karakocan'ın Karakoca 2, İdris 3. bunlar ha şeydir ha. Yani bu 50'şer yıl olsa abi 50. Bak Erzurum'da Yaşar Memişoğlu vardı zaten diye. Yaşar Memişoğlu Erzurum'da büyük esnaf o zaman. Yani aslanın zamanında. Borcu vardı. Evet abi. Temsili çok. şey Tüfekim. 3600 lira borç. Hani 5 seneye yakın çok ya. 5 sene uğraş ya. Kiranın kaç lira? 8 bin. Kiranın 8 bin. İskortayı da daha fazla. Anlatmamış. 8 bin sen. Eski iş yap, eski iş. Haydi. Osmanlı işi yap. Buyurun buyurun. Allah haydi bak. Hadi bacana otur bacana. Eskiden hep bir tabağa koyardık hep. Ha, hep Hep bile acı onun için devam eder. Mal şaşırıyor. Ye sen. Ben Sen ye. Ben de çocuğum. Ben eski çarşıcı yap. Hadi. Bakın seni şaşırıyor adam. Şeyden iste çarşıları, İbo'dan, İbo'dan. Buradan istersen o. Ben o tarafa gitmedim çarşıya. Böyle bir adam. Ha. Ne ondan? Hani şunu peynirden Bir şeyden toplasana Fatih'ten ister. Fatih kimmiş? Fatih'e çarşı mı ne olsan böyle? Ne? Kandırdı ya. Hepsini bilirsin sen de. Fırıncı adam bilmem. Şey, Erkan'ın karısı gelmiş, ekmek pişiriyor. Bir de baktım geldi tandura. Erkan demiş ki hadi ablam ekmek pişiriyor. Bir izle. Dedi yenge o yamakta nasıl tutuyorsun o duvarda ekmekleri? Görmemiş, bilmiyor. Ya, ha bizim bu köylerden bir geldik. Şadırvanı'da dolandı. Ha Şadırvan'da dolanmış. Güzel oldu. Oradan ben galerdi. Kesme şeker koydu. İşte Türk tarlasının oraya dönmeye geçmiştim sonra. Katayım mı? Geriden motor geldi, bindim. Bir şey götürdü ama. Bakarız o şeyi. O patron şey. Balya makinesi. Gel. Üstten bir şey gel. Gel lan. Karaköylüleri ne ettiniz? Yürü. Haydi. Hadi. Ailede yok hanım. Ben işte çocuklar yeni işte 10-11 yaşlarındalar.
yine yardımcı oluyorlar. Çocuk tabii ki yine de ya peşimize geliyor. İşte diyorsun işte çobana giderken lan şurayı getir burayı vur. Çocuk yani ama yine yardımcı oluyor. Hanım ben. 3 çocuk. Başka yardımcı olan kimsemiz yok. Hayvancılık güzel meslek ama severek yapacaksın. Sevmezsen veyahut da işte bunu her iş aynıdır. Hangi mesleği yaparsan yap, seversen başarılı olursun. Sevmezsen başarılı olma şansın yok. Yaptığın işi seveceksin. Eğer severek, azimle yaparsan başarırsın. Bunu sevmezsen ya aman boş ver dersen olmaz. Bu ilgi istiyor. Bu canlı. Bu canlı hayvan. Bu hastalanır. Bunun ölümü olur. Yemez, içmez. İşte bunun dilinden anlaman lazım. Anlayacaksın. Bunu seversen anlarsın. Sevmezsen anlamazsın. Ölür gider. Ölen hayvan da sana zarardır. Bir işletmenin kârı nedir? Koyun besliyorsa kuzusudur. İnek bakıyorsa buzağısıdır, danasıdır. Yoksa ki o işletme buzağı veyahut da kuzu ölümü yaşıyorsa kâr etme şansı yok. Edemez. Ölüm olduğu zaman boşunadır. Bir koyunu kuzusuna, bir ineği danasına bakarsın. Başka bir şey yok. Başka bunun bir geliri yok. Üretim ise bu. Besiye hayvanın da dediğim gibi maliyetli bir şey. Yani burada biz Artvin'e 2000'li yıllar işte 2005, 6, 7, 8 o yıllarda sadece bu köyde 100'ün üzerinde büyükbaş kurbanlık çıkardı. Bu köyde. Bu da yani Artvin bölgesinde satılırdı. İleri giden de olurdu da. Mesela biz giderdik. Necdet abi vardı o giderdi. Sadece Artvin'e giden büyükbaş buradan 100'ün üzerinde çıkardı. Ki bu köyün malı Artvin'de satılmadan da kimse satamazdı. Ama şimdi bıraktı. Bakıyorum ki millet yok zaten. Birkaç kişiyiz. O da büyükbaşın kurban işini kaldırdık. Ya bana göre küçükbaş her daim avantajlı. Çünkü burası yüksek rakım bir yer. Küçükbaş baharda bir ay önce büyükbaştan daha erken çıkıyor. Sonbaharda da bir ay daha büyükbaş içeri girdikten bir ay daha fazla otluyor. Ama şimdi köylerde burası yüksek köy. İmkanlar zor. Yani kar fazla düşüyor. Kış şartları çok zor. Yazın merada sıkıntı yok. Yaylakta, otlamada onda bir sıkıntı yok. Ama kışın çok kar yağdığı için yüksek yer. Kar fazla yağdığı için içeride fazla kaldığı zaman bu büyük bir maliyet. Yemidir, samanıdır, işte arpasıdır. Otu iyi kötü kendimiz temin ediyoruz ama ki takviye besin şart. Doğum yapan koyuna veyahut da ineğe takviye yem arpa yedirmek zorundasın. Bunlar da bugün pahalı. Şimdi 20 tane 10 tane büyükbaş hadi yine bütçeni yakmaz fazla da ya 50-60 büyükbaş baktığın zaman bu çok büyük bir maliyet. Bizim gibi adamlara büyük maliyet. Mesela dışarıda adam Konya Ovası'nda hayvancılık yapıyor. Şimdi orada samanı yediriyor tonunu 2000 liraya, 2500 liraya. Biz bugün burada 5000 liraya saman yediriyoruz. Yeme gelince gene aynı keza. O adam belki orada 500 liraya yem yediriyor veya sılajdan yaralanıyor, küspeden yaralanıyor ama bizde o imkanlar yok. Biz yem alacak olsa bugün 700 lira yemin torbası. Onun için de yedirmesen de kışın içeride fazla kaldığı için hayvan besinini kaybediyor. Güçsüzleşiyor. İşte anaç için konuşuyorum, inek malı için. Ya boğaya gelmiyor ya işte doğumda sıkıntı yaşıyor. Yedirmek zorundasın yani. Bunun alternatifi yok. Sadece otla veyahut da işte kuru samanla olmaz bu iş.
Bizimkiler böyle daha sonra bir kere oynatır uyuyor. Ya bizimkiler günah yok da yüzün çaktık. Geç hadi Allah'tan. Onlar Günah yok da yüzün çaktık hep. Vay dahi bu hali. Ya bir Ha. Kalmadılar ki. Ha. Gel. Şuna yani. Gel. Gel. Ha. Bu arandan geçmişti, buradan gelmedi. Yok burada, yok. O yandan geçmişti Mehle'den. Hadi bak. Gel. Bul. Ana. Ola buraya vur. Vur oğlum. Attım malı seni. Hadi bakalım yere. İleri. Ben işte inşaatlardan sonra ben 4 yıl un fabrikasında çalıştım. 2 yıl Tekirdağ'da, 2 yıl Amasya Merzifon'da. Aynı şahsın fabrikaları. Ya bilmiyorum, bana sarmadı ya. Sarmadı yani, şehir hayatı bana göre değil, sevmiyorum. Ki de yani ben fabrikada çalışırken de öyle normal bir düz işçi olarak da çalışmadım. Yani bir amir gibi, bir memur gibiydim. Mesela patron derdi, ben yokken buranın benden sonraki yetkilisi budur. Yani fabrikanın anahtarları bende dururdu. Ki her şey bana ait. Öyle müdürü, muhasebecinin yanına ben millet kapısını çalar girerdim, ben öyle direkt girerdim. Fakat ya olmuyor, bilmiyorum, benim kişiliğimde yok. Emir altında çalışmak kişilikte yok. Kabullenemedim. Yani o hayatı sevemedim. Döndüm dolaştım, geldim buraya, işte 2014'te geldim. Biz bilerek, severek yaptık. Allah da yürü ya kulum dedi. Bu durumlara geldik. Binlerce şükürler olsun. Devam. Sabahtan gider ya, hemen temizliyoruz, siliyoruz, bokunu atıyoruz. Tombul bir dur. Gitme o yana. Olmadım. Neye pişman olayım? Hayır, şu anda hiçbir sıkıntım yok. Sadece işte bu çocukların okul işi, şimdilik ilkokula gidiyorlar, ortaokulda, büyüğü ortaokulda. Bu işte lise veya üniversite işleri, işte o zaman nasıl olur, ne olur, ona şimdi bir şey diyemem. Ama eğer keşke okusunlar da gidelim peşlerine. Okusunlar yeter ki. Ya hatta işte bugün şartlar eskisi gibi değil. Yani yurtlar var, okulların, üniversitelerin, işte efendime söyleyeyim, imkanlar önceki gibi zor değil. Bursluluğu var, işte yurt meselesi var.
Ya da işte ev mev tutulacak. Okuyacaksa keşke okusunlar da biz elimizden geleni yapalım. Biz bundan vazgeçeriz. Keşke okusunlar. Bunu yapmasını da ister miyim? İsterim. Ama nasıl isterim? Okusun, okulunu bitirsin. Bir yere işe giremese veya atanamasa, gire işte babasının mesleğidir, dedesinin mesleğidir. Yapabiliyorsa yapsın. Ben onları yetiştiriyorum da yani hayvancılık konusunda işte hepsini gördüler. Koyunculuğu da öğrendiler. Büyükbaşı da iyi kötü yapıyoruz. Görüyor, çocuk kapıyor. Çocuk neyi görürse onu alıyor, algılıyor. Mesela büyüğü değil de küçüğü benim aşırı derecede hayvanlara düşkün. Mesela inek doğar, birçok insan yaklaşmaz. O gider hemen doğuma yardım eder. Buzağının ayakları gözüktüğü zaman hemen tutup çekmeye çalışır. Öyle korkayım, iğreneyim, yaklaşayım öyle bir şeysi yoktur onun. Öyle attan, işte köpekten veya işte tosundan, hani damızlık tosunlarımız oluyor. Canlı 700-800 kilo. Öyle gider onları bağlar, açar, onlarla uğraşır. O küçüğünde şey yoktur. Büyüğü biraz daha böyle soğuktur hayvancılığa da. Küçüğü yapar. Hem de benden daha iyi yapacağına eminim. Ama keşke okusun, herhangi bir mesleği olsun. Atanamaz veyahut da işte yapamasa mesleğini, bu iş ikinci planda. Bizim gibi, yani bizim için de ikinci planda oldu. Biz dışarıda kendi hayatımızı daha farklı kuraydık, belki biz de gelmezdik. Mesela ben Merzifon'da ev aldım. 6 ay oturdum. Bıraktım geldim. Eşyası içinde bıraktım geldim. Bugün oldu bey. Aleykümselam dostum. Baba kapak zaten biliyordum. Ben diyor ki anne. Tamam da vurur. Arası. Kalkın lan. Kalkın lan. Ve yattığı yerde iç.
Ay. Hı. Fotoğrafta çıkmamaya çalışıyorum. Zeynep. Çeken de var işte. Merhamet et, durmadan, katrini gönlünü yıkmadan, bana Muharrem salame getirleni. Hadi getir abim getir. O lazım olur. Oo. O lazım olur. Bak. O lazım olur. Güzel oldu. Çok güzel oynar. Eşini de getirseydin çocukla birlikte sevdiğin. Aynen. Bunu da arayayım ya. Sorry. Dayanamadılar geliyor. Anlayacağım. 4 tane ver yeter. Ben böyle alıyorum. Ulan 5 tane. Ya da baharından bilmem ki. Kaynamış. Kapat altını, o çocuklara da de ki Daha şöyle. isteyen doldursun da içsin. Bir de tezgahın bu tarafına al.
Tezgahın üstüne al. Uyudu mu lan? Yok. O baktı Naide buna bantları fena. Anlayı da etsinler. Bidon yol. Bu dediğin hangisi? Kesik var ya bak o yanında. En altta geldi. En altta. Aha burada var. Ama yattı uyudu. Az bir şey kesik olan mı? Bir çok olan mı? Şu oğlan. O dipte var. Arkadaşlar tuz burada. Bidon yolla. Neyse sen bir dikmeye başla da ben bir Vah! Bismillahirrahmanirrahim. Ana be. Çekmesini istemiyorum ben. YouTube'da paylaşıyorum. Resim. Peynire bak ya. Hay maşallah. Muhammed Güçlü dedi. Daha işte yeni girer çıkmıştı da peynir tepeler. Geldi tepe dolduruyor küçük vidavuklarını. Tepe dönüyor dedi. Basın. Böyle Çekmiştiler de şeylerin niyetliler bilmiyor. silinmişler hep ya. Telefonlar bozuluyor. Bu çeçil peynir. Çetin. Bu Erzurum çeçil peynir diyorlar da yeşeriyor da görmüş peynir diyorlar. Mor, yeşilleniyor da. İşte o peynir bu. Bunu biz işte bu peyniri yapıyoruz. Biz aslında buna bir de lor çökelek dediğimiz ondan az olacak. O da sütler çürürse onu yapıyor. Şimdi havalarda serin ya çürümüyor. Böylece bunu bidonlara yapıyoruz. Bidonları tepe üstü çeviriyoruz. Bu 2-3 ay tepe üstü kalınca suyu süzülüyor. O zaman tadı da dönüyor. Kendi de yeşeriyor. Bazıları yeşeriyor. Moral yani. Görmüş peynir dedikleri o. Var.
Ya şimdi şu son 1-2 yıldır iyi. Yani şükür Allah'a. Biz hayvancılığı para kazanması biz ürettiğimiz için kazanıyoruz. Yani anaç ürettiğimiz, anaç beslediğimiz için. Yani besiye hayvan para kazandırmıyor. Bunu denedik biz. Bunun maliyeti çok fazla. Yani içeride aşağı yukarı bir yıl kadara bir danayı besleyeceksin kurbana. Bunun maliyeti sağmal inekten, anaçtan daha maliyetli. Sonra yani kesimler şimdi et pahalı. Milletin dilinde et pahalı. Et pahalı değil. Ya bir buzağı 2 yaşına kadar 24 ay 25 aylık olacak ki kesime götüresin. İşte 20 ayını tamamlayacak daha doğrusu ki kesime götüresin. Ya bir 20 ay bir bebek gibi bakacağım bunu ya. Bir bebek gibi doğumundan işte kesime gidene kadar veya kurbana gidene kadar beslediğin zaman bir çocuk gibi bakacaksın bunu. Kendi elinde doğurttun, büyüttün, işte 2 yaşına gelene kadar besledin. Bir denesinler bakalım ki nasıl bir şeymiş. Bugün bir şişe ilaç, yani öyle ilaçlar var ki 18-20 bin lira, 100 milimlik. Bir şişe ilaç. Ya diyelim ki işte 30 tane sağmal inek, 30 tane buzağı doğacak. Bunun 30'unun da sağlam doğma şansı yok. Ya bunun öleni oluyor, hastalananı oluyor, işte sıkıntısı oluyor. Bunlar kolay işler değil. Öyle herkes ya işte et pahalı, et pahalı değil. 1 kilo baklava kaç lira hocam? 1000 lira. Et kaç lira? 600 lira. Ha 700 lira. Benden kaça kesiyor? 450 liraya kesiyor, 700 liraya satıyor. Ben kazanmıyorum bunu. Kasap benden daha iyi kazanıyor. Kasap benim hayvanımın ortağı. %50 ortağı. Yani 450 liraya benden kesiyor, 700 liraya satıyor. Yaptığı işlemle hazır tezgahına götür, bir de kendin götüreceksin. Şimdi önceden kendileri gelirdiler köylere. Kendi arabaları, kasaplar gelirdi, hayvan toplardı kesime. Şimdi öyle değil, getir keseyim. Buradan Yusuf'una bir hayvan götüreceksin veya 2 hayvan götüreceksin. En kötü şartlar ufak bir pikaba 4-5 bin lira para vereceksin ki götüre. Bizde yaylacılık yok. Burası zaten yüksek rakımlı bir köy. Köyün kendi yayla zaten. Yani 2050 rakımlı bir köy. Bizim sağın ineğimiz gidip gelir. Sabah gider, akşam geri döner. Kısır yani sağmal olmayan, doğum olmayan kısır mal diyoruz. Kısır hayvan. Onlar da ağılımız var yukarıda. Çoban tutuyoruz. Veya işte başka bir yerin çobanına katıyoruz. 3 ay, 4 ay otluyor. Sonbaharda işte 9-10. aylarda çobanın işi bitti mi teslim alıyoruz. Ot olarak arazimiz geniş. Otta sıkıntımız yok. Yani ota para vermiyoruz. Ama saman, şimdi ekin ekme işi yok eskisi gibi. Olmuyor yani döküm olmuyor. Samanı, yemi dışarıdan alıyoruz. Yem derken de yani besiye hayvanın varsa normal yem, ben ekseri arpa alırım. Yani sağ arpa makinalarım var, kırıyorum, yediririm hayvanıma. Ben mesela burada 3-4 tane burada köy içinde vermişim. Bir tanesi kendime ait. Büyükbaş içeride. Ben onlara arpa yediriyorum. Öyle yem normal bes yemi, fabrika yemi yedirmem kolay kolay. Arpa. Kışın burası yüksek, dediğim gibi yüksek olduğu için buraya kar fazla düşüyor. Soğuk. Aşağı bu sene 1,5-2 metreye yakın kar vardı.
Buranın kışı ağır. Sonbahardan kendi evinin yiyeceğini de hayvanın yiyeceğini de temin edeceksin. Yoksa ki kışın ortasında buraya kamyon bir şey getirme şansın çok düşük. Bu zor. Güzden işte arpanı, yemini, ununu, denini, tuzunu, yağını, şekerini alacağız. Burası bu şekil. Kışında işte 5-6 tane köy okulu kapandığı için orayı ileri çıkarmışız. Orada oturuyoruz, çayımızı demliyoruz. Cami cemaati işte namaz kılınıyor. Akşam namazı, yatsı namazı. Orada da çayımızı demliyoruz. 9-10'a kadar oturup dağılıyoruz. Köyde de böyle. Yani fazla kimse yok. Orada da en fazla 5-6 kişiyiz. O elin adamını ate açılmış. Ayağından da bağladı tutmadı. Bağladı, peşi sıra çıkarttı. Allah Allah. Bilesinden mi konuşuyorsun? O banyonun şeyi ışıklıdır. Suyun. Ele acıktım, ot çıkardı. Şimdi götürün. Gözünü götür. Arabalar geçeler ama tuttu. Avutanlı kurduğunda tuttu daha yer çarpışıyor. İşte daha elini yeren konuşmadım dedi. Değiller bir günü bu. Benim telefonum şeyim öyle. Nasıl değil mi? Vallahi benim bir beklentim yok. Sağlık, her şeyden önce sağlık. Tabii bugün bu mücadelelerin tamamı çocukların yetişmesi. Çocukları geleceğe hazırlamak. Okumaları. Başka bir beklentim yok. Yani bak hayat nedir sağlık olduğu zaman? Allah şükürler olsun el ayak tuttuğu zaman bir lokma ekmektir. Nerede desen bir şekilde kazanır yersin. Aç mezarı yoktur. Acından kimse ölmemiştir. Benim şu anda tek bir idealim çocukların vatana, millete iyi birer birey olmaları. Başka bir beklentim yok.